मेन म्हणजे कितें हे व्हेरी डेंजर. हे जो बंगलो हांगा बांदला, ही विला बांदल्या आनी हांगासर इतली डेंजर कित्याक हो जो टर्न शार्प टर्न आसा पळय हांगासर लोक येता ते पळयतले. हांगासर पळय तेणी कितें केलां एक्चुअली रोड पडला आनी ताका नालो आसा कारण तेणी हे घातला पळय हे ते फातरी घातल्या त्यो घालपाच्यो न्हू. ते व्हेरी डेंजर कित्याक एक्सिडंट जालो सपोज कोण ब्रेक करून स्लीप जावन पडलो जाल्यार ताका हॉस्पिटलान मुसुणून व्हरपाचें ही तर्र जाल्लेली आसा. आनी जे पयले जे मिल्टन सरपंच आसलो तेच्या उपरांत आनी एक सरपंच जालो तेंच्यांनी एक लायसन दिल्लेलें आसा पूण कशें इनलिगल लायसन दिलें, कायदेशीर लायसन दिवंक ना. आनी कंपाउंडाची हाड पैकी एक ते ही चलता कोणाक जेन्ना जेल आसता पळय जेलीक कंपाउंड आसता हॉस्पिटलाक हे लोकलीक जाग्याचे असले कंपाउंड घालप नासता. This is a bottleneck here that is here. The road first and foremost is so narrow. They have not left the proper setbacks. As per RP, the road widening is supposed to be 10 meters here wide. So if you leave 10 meters, I'm sure that the compound wall is not within the setback limits. The height of the compound wall you can see, it's like a fortress here. Nobody knows. Second thing, everybody who comes to this villa is being rented out by the owners and they park their vehicles at the corner of this important junction road, causing a lot of hindrance for people to pass by. Secondly, they take their garbage and throw the garbage, and you can make out and see here it has been dumped here only. All the garbage has been dumped here. The vehicles have been parked on the road. Then the cobblestones layers, which are dangerous. Suppose anybody slips and falls, they will definitely get injured.